الله أكبر، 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 الله أكبر. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 7 tarík, 4 mac, 2025. Aijja aiyá házir óilam onorár muúntun kessú Ruáinggar kúcir hóbor loi ar kessú dorhari hóbor loi onorár muúntun házir óiyi. Tóile yíanottún kessú din age onoráre hoóilam, giyóde 2 din age, añárár ARSA r báiyainde héndilla Mog bagi ókkol maredde híin óite ar dóri dóri ziyata ziyata anedde híin óite onorár muúntun tulí diyum. Añárár báiyainde héndilla bíçibi gorí raikké héndilla kessú hotá hoóilam. Aijja onorár muúntun tulí diyé añárár tháigar ókkolé. Iín guñça onoráre deháiyum. Ar Mogé fiça hónor zoriya añárár Arkanor mazé Mogé añárár pablikóre zulúm gorédde iín óite. Ar giyóide cúkkubaror din zennúa Tháilenor mazé Bangladecór hókumot loiyóre ar Bormár hókumot loi dhoilla bodhoilla embasi ókkol loi boóiyóre Ruáinggare wabes goríbolla kessú hotábattára hoóil. Iínor baabute kessú hotá hoiyúm. Ar laásor ottór mazé añárár uggúa murobbir hotá yó fúnaiyum. Añárár murobbi báiye fura Ruáingga zatire kessú enfomecon hísafe hotá hoiyé. Yían laásor ottór mazé fúnaiyum. Age aññí cúru gorí félai, aññí hotá nohoóite, añárár Arkan Ruáingga Salvation Army 4 taríkor din maijjé dé híin fílingor mazé añára saái diwa, onorá thaithelor mazé ekkána gorí deikkó. Dhu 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 gorí mari diwa, héndilla. Toi bidiyur mazé de asé aññí kessú kessú zagar mazé buzái di. Iín de asé kuñir mora ókkol félai dé. Itaré lo héng hoó de, híyan mari héçe Mog mora bade kessú nái. Laásor ottór mazé ziyata dóijje dé, iín ó saiba. 2 minit ekkán bidiyó aññí onorár muúntun dahái, bicí kúcir sáñte fúniba báiyain, yián bicí kúci lage dé hotá aññí cúru gorí. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añára Masa Boiga Sadisan. Aijja 7 tarík, 4 mac, 2000, alhamdulillah, añára loi de Mog bagi ókkol dóre dóre asé. Alhamdulillah, héire héire, ore mara mara, alhamdulillah. Ore mara táki. Fura Ruáingga koum yián mone raikké. Boyanor hotá no. Incállah, inde moidde zaga zaga mara táki, incállah, biiznillah. Incállah, bilkul táki nori. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Biiznillah. Allahu Akbar. Incállah. Bagi ókkolore idi no diyum, incállah, Arkan zobin. Incállah. Hono halotor moidde Arkan zobin ottú tuáñrare zaito no diyum, incállah. Incállah. Buijjós? Bilkul zaito no dis. Bilkul zaito no dis. Giriyore mar, giriyore mar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kitab lo, kitab lo. Kitab lo, kitab lo. E kitab lo, kitab lo ti, kitab lo ti. Allahu Akbar. Yá só, ziyata dóri anor din só. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, añárar kessú kessú Ruáingar bútottu maincé hoóde, ARSA ye hoçé maredde, dóijje de ín hoçé, hítara sokór mazé yala fathi di raikké néki? Iín ki? Iín ki? Iín hoóde bagór fuain, iín hoóde cíngo, Arkanor thaigar. Deikkó né? Endilla gorí mari diyé dé. Tóile endilla kessú bidiyó sailé añáráttu kúci lage. Iín kúci lagar hotá. Ó Ruáinga zati ókkol, añárar Abu Ammar sáb Arkanor bútore nái, héen goillé ki añárar larái támai zaibó néki? No, aró bari giyói dé. Alhamdulillah, fura Ruáinga zatiye dua goríba añárar Arkan Ruáinga Salvation Armyr army ókkolólla, añárar mujahéd báindolla. Incáallah, larár goijjíl górot asé sár meyók goríbou. Zetákkal foijjonto añárar hók añáráre diyorí Mok terrorist, Mok bagi hoóde hín no zagói, etákkal foijjonto añárar báin no támibou, lattát marat tákibou. Thaime thaime mare de hín bidiyó gorí raké, thaimoré endilla onorár muúntu aní de. Acá gorí de onorá fottí ezzon Ruáinga kúci óiyo buli. Añára azazi, añáráre incáallah ARSA ye añáráre aní dibou, Allah baade añárar bóroca ARSA. Dua goríba báiyain. Cúkuriya, eddúr fúinno. Ehón aiyí, aññí Arkanor mazé añárar freedom fighter Arkan Ruáinga Salvation Army loiyóre, Mok bagi loiyóre giyó de macór 28 tarík, 29 tarík lóti maramari cúru óiye. Tóile añárar ARSAr báinde maramari cúru endilla goijjé de no, ebbar duibar mariyum lukai tákiyum endilla no. Muúntu zaré fore taré mariyum héen gorí, yóntu guñça 8 10 din fán foijjonto tará kúb doró maramari goijjé. Tóile yóntu ammotto Mok no zailé hoçé maribó, tará añárar ARSAr báinde honó uggúa hókumot no de tuai tuai maribólla. Tará añárar ARSAr general zenno Ustad Hálek asé, Ustad Háleke yar age yó hoil, tuáñra añárar loi larái goró goi héen hoil, héndilla tarár muúntu zailé hóñsu bicá hón bicá felaibó. Añárar ARSAr báinde. Tóile tará híyan loiyóre, tará yóntu maramari gorár mazé yala Mok ekkána gorí ziraibólla, tará aziya giyó de raitta lóti maramari no gorér. Ó, tará maramari no goillé añárar báinde tuai no marer. Aññí farar mazé aiyóre yala Ruáingare zulúm gorár cúru goijjé. Ruáingare zulúm hondilla gorí gorér, yá tuáñra óde óde foóila cúrur mazé age añáráre zendilla genocide goijjíl, zulúm goijjíl, tal híba. Tuáñra ARSAre bol donor zoriya ARSAye añáráre mari faredde. Héen hoiyóre tará ela dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagar baade yó ze góror mazé za, hé góror mazé juan fuain, hoicca fuain ókkol lot failé dóri liyaiyé. Tará lizagói, tará hoçé lizagói de yían honíkka hoi no fare. Héndilla giyó de hailla lóti sair zon, fañs zon lóti manúic dóri dóri ligiyé goi. Tóile yían onorár muúntu aññí tulí kiyólla dórir héen hoilé, giyó de haillar bidiyór mazé aññí onoráre ekkán kilip fúnailam, Ruáinga uggúa bolod gorúr. Tóile híte ín Mogóre cíña diyé dé. Hondilla sistem loi Ruáingare zulúm gorí faribó de yían. Óde óde tar hotá zendilla, ín Moge zulúm gorí diyé óde óde héndilla. Añárar ARSAr báindore bát der, zaga der, taráre bol der, hénke hénke manúic ókkol dóri lizar goi. Yá aró hodún elzam lagadde, tará kiyólla manúic iín dóri lizar héen hoilé, añárar ARSAr báinde bóle tarár manúic 17 zon dóri ligiyé goi. Ín Mok bagiye pablikore buzádde, ARSAye Mok bagir manúic 17 zon dóri óri ligiyói. Híyanolla yá tará yó héndilla matá matá hoicca hoicca fuain ókkol dóri lizai, manúic uún eri dito hoibólla, ibá uggúa maáni Folostinor mazé no Israil loiyóre, Hamas loiyóre therari soler, híbar dóilla uggúa tal goríbolla cúru goijjé dé. Zendilla añárar ARSAr báinde yar age lóti ya foijjonto hísab gorí ailé, boóut Mog ókkol héndilla dóri raikké dé, héndilla asé, mogor añárar gíne honódin héddurut guli gorí mari no félaibó saiyó. Ziañta dóri liza de híin ó mari no félaibó. Tóile ya Moge ki gorér? Abar manúic ókkol dóri dóri lizai, gañrat ókkolor mazé golat thalai eribó. Yar age yó héndilla házar háñsa háñsi añárar juan fuain ókkol, tará Boli Bazaror gáñthir mazé óite, Ar tana cókor gañçir mazé óite liza lizaré ziyól diyé, goi gañratar mazé bon gorí rakí, hodún manúic zulúm gorí mari félaiyé deikkó. Yá itará abbar noya gorí tal cúru goijjé dé, Ruáingga ókkol juan fuain ókkol dóri loi zaibou, ARSA-ttú manúic ún magibóu. Tóile báiyain, Arkanor bútore zendin asó, endin úñciyar ek lombóror mazé Ruáinggar kafer ókkolóttun, Ruáinggar bútore hodún kafer asé dé, iínottún basi tákiba, ar Mogór zulumottún basibólla kucíc goríba, honó lenzen nogoríba, honó zagar mazé honó tonzim loi baza nogoríba. Zetún mazé gorá foré, hétun directly ar aá noforé dé, añí noóile moijjum, noóile maijjum hoó dé, zaga híyanor mazé zai, añárar koumolla sóiyi bábe ham goríba bóli añárar torfóttu onorár hañsé acá adda ar aros. Acá gorí dé onorá hotá yiánoré buzí faijjó. Ehón hoiyúm dé, Thailandor mazé cúkkurbaror din zennúa boiçók boiccíl, giyóde cúkkurbare Dhaktor Yunus só ar bout embasi ókkol asé Bormar hókumot só. Etará Min Aung Hlaingor torfóttu Min Aung Hlaingoré hoiyé dé, manúic iín gosá dibar hotá añára Ruáingga. Tóile yá híte sáf sáf gorí hoói diyé dé yían dahá zar 1,80,000 manúic híte gosí loi faribóu. Tóile 1,80,000 manúic gosíbou dé háñsa, ibá manúic hoóñtte gosíbou hotá yiáno hoói nuaiyé. Ar híbaré ki Bormar nationality loibó dé náki Ruáinggar nationality loibó dé yián hoói nuaiyé. Kintu añárattún ekkada bicí kúcir hóbor asé hotá yiánor bútore. Min Aung Hlaingor nize baze, Min Aung Hlaing nize hí Ruáingga bóli hoói nam dóijje. Yián ekkada añárálla dhoóñr ekkada barík ham, dhoóñr ekkada kúcir ham héen hoói. Kiyá? Añára Ruáinggare zindigi bosór Bangili hoóiyorí hotá hoiyé. Hotá iín bicí fuénor hotá. Mor báiyain, mor murubbi ókkol. Zindigi bosór Min Aung Hlaing óite ar zeno Tenshu te giyé, Tenshu ekzon giyé diya, giyar Min Aung Hlaing lamar híte, híte nize yó zindigi bosór Ruáinggare ki hoiyé dé? Bangili. Yá lasor ottór mazé yá zettóma Bangilir raza giyé, Bangladecór Prime Minister ortát Muhammod Yunus sáb, híyar mazé tará muúntu boiçókor mazé hotá hín Ruáinggar babote hotá hoiyé, yá Ruáingga bóli nam dóijje. Yiánoré añára siyasi goróiya ókkol, Ruáinggar lidar ókkol, Ruáinggar activist goróiya ókkol, hotá yiánoré tuli dóro. Íte Bormar Min Aung Hlaing íte de zindigi bosór aijja 16, 18 bosór, 20 bosór foijjonto Ruáingga hoi nam no dóre, Bangili hoiyé, aijja Bangladecór raza giyé mottor kalla híinoré Ruáingga buli hoiyé. Yián ekkán añárálla kúcir hóbor. Acá gorí de onorá hotá yiánoré yó buzí faijjó. Dua goríba, incáalla añárár mamela hól ói aibó. Muúmikká zaiyóre aijjó cáldang hotá yián eddúr no óiye de, íinoré Ruáingga hoilé zaibo né, ar Borma hoilé zaibo né, honó hotá no óiye, mogor 1,80,000 manúic te nize baze gosíl óibo buli tar muke ekrar goijjé. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Ehón onoráre aññí ekkán uggúa murobbir kilip fúnaiyum, koumor muúntu fura koumoré kissú aros hísafe hotá hoiyé, information hísafe. Onorá fúniso, fúni baade aññí hotáre fúrai de félaiyum, bec lamba no fúnaiyum. Acá gorí de onoráttu cómot tákile, añárár murobbir hotágan fúni zaiba buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor Ruáingga baf bái, maa boináin, nojuwan ókkol, murubbi ókkol. Onorá añáráttu añárar théngor uore bóut diyóre uçá foribó. Beci diya añárar nojuwanottú yián zehenor mazé raká foribó. Kúli dilor sáte boniyóre aá foribó. Kiyá onorá sóo dec bidecor hóbor hóbori sóo de eçé. Zenna uggúa Thailandor mazé uggúa summit óiye, boiçók óiye. Tóile híbar mazé añára Ruáinggar babote kissú hotábattá soillé. Tóile mor báiyain sóo, aijja 8 bosóror mazé 1,80,000 basiyóre Ruáingga. Tóile Arkanor dec ittá buli hoi faiyé buli hoór. Toi 10 lak, 12 lak iínoré tokriban 50 bosórottú aró beci lagibo. Kiyá iín hodún kéla. Duniyar hodún kéla. Eçé hone honikke awaz diyóre enno hoó de, Ruáingga 8, 10, 12 lak. Tóile repatriation hári diyum de, hone loibo de, zobin tará ziyán Arkan asé, híyanor mazé ehón hodún sóntaracor átot, tóile Bormaye repatriation goríbolla 1,80,000 faiyé, híntu yó kissú kissú gorí aró loibo de, te aró hoto bosór lagibo. Mane 80,000 hín bar goráite, ki hoó, 20-25 bosór zaibo bálla, kiyá? 1 lak 80 házar in hári dibo de, ki Bormare dibo de, tóile Borma ziyán mare Arkan asé, yían mare majority Rohingya koum zera asé, Mongdu, Busidong, Lasidong, tóile héçe Bormar hono hókumot nai. Tóile héçe hodún sontarasi Mog terrorist or hókumot soler ehón. Tóile hé zaga mare repatriation goríbolla añára Mog loiyóre hotá hoó foribó. Tóile Mog loiyó boitók goríbo Bangladece, macállah. Taile loiyó boitók boicce, héçe buz faiyé. Toi iín hodún kéla wa, duniyar kéla, hodé kéla. Kiyá iín Rohingyare loiyóre fucá hamaibó de, ítara honodin Rohingyalla sabiyóre, Rohingyalla hotá no hoibó. Toi onora só, Daktor Yunus hoó, Daktor Yunus hoó, Gatta Unis hoó, ziín hoó hoó, montor sabiyóre honiké só Thailand mare, só Myanmar mare honiké en kuliyóre no hoó de. Iín hodún mozolum koum, ítarare decóttu genocide goríyóre, decóttu lorai diyé, Mog Bormaye miliyóre, tóile yían honiké héçe hono no hoó. Ar Min Aung Hlaing hoó de íba uggúa international criminal, genocider, tóile híte Thailand mare zaiyóre Thailand or sorkare Interpol ore dóriyóre di farer kiyá, Thailand hoó de yían o Interpol or iyar bútore ekkán dec. Te etolla hoóide mor báiyain, iín hodún duniyar kéla wa. Te etolla añára onoráttu aijjó de buzá foribó de, tóile añára théngor uore zodi boddi óro, añárar Arkanolla zodi añára mehénnot no gorí de óile, zuddó no gorí de óile, jihad no gorí de óile, self defense no gorí de óile, añára Arkanottu beci dure zaiyum goi, añárar nosol kucol hótom ói zaibo goi. Repatriation goitte goitte añárar nosol kucol hoddúr homi zaibo hoile iín hono giyar baáre. Ar ziín Bangladecor mare óibo, híin onora hoi faro, ziín refugee ttu fuain óibo, híin Arkanor zobinolla ador muhábbot no táibo. Uitarattú ador muhábbot táibo, zetará Arkanor zobinor mare foida óiye, nagi Arkanor zobinor mare aitte, zol Arkanor zobinor mare dohón goráiye, ma babar hóbor asé, dada dadir hóbor asé, hát gucir hóbor asé, e tóile ítarattú fet furibo de. Te etolla mor Rohingya nojuwan báiyain ókkol, onorattú seton ó foribo. Ar seton zodi no ó tóile añára Arkan hárai felaiyum. En thaimor mare zodi añára uggúa Mog terrorist ore zodi oro, Arkan ziín Rohingyar majority asé de zagattú zodi sárai no fari de óile, añára honodino amottú sárai no faijjum, tarare durai no faijjum, añárar bodola loi no faijjum, añárar maa boinaindor bodola loi no faijjum, añárar bap dadar bodola loi no faijjum. Kiyá, e Mog terrorist e añárare zindigi bor zulum gorí gorí aiccé de, Bormare tara arai arai aro Bormare yo añárare, Bormar áte yo añárare zulum goráiye de, e Mog terrorist e añárar ek lombor ducmon óilde íba Mog terrorist. Hétolla mor Rohingya báiyain, mor Rohingya nojuwan ókkol, añárattú seton ó foribo. Onora duniyadaril hába hába arekbar hoi, Thailand or summit íbar mare, Rohingyalla ki hotá soille ki, iín hoibar dor nai. Kiyá duniya hoó de yían endilla, zattú lari nai, tattú kessú nai. Hétolla zehón larir bol mozbut ói zaibo goi, duniyaye ki hoibo? Kafer zehón maribo, tóile ó mare mare, "Aiyó, aiyó, aiyó, milai do, milai do, ítara zaga, ítara do, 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 do," en goribo. Kiyá? Duniyar yían ekkán usul. Hono dece, ziín hodún añárar activist ókkol, añárar la ham gorer hoó diya, hodún dalal ókkol, ziín hodún dec bidecor mare gúrer diya, Europe country, America country, Asian country, ziyán, ziyán tiyan mare durer ham gorer buli hoóra, Rohingyare besa kina gorer de. Tóile iíne ar zone dec loi dibo, holom diyóre dec loiyum, duniyar mare honodin fuinno, duniyar mare honodin deikkó, hono dece arekkán dec loi diye de. Kiristan zodi ói de óile loi dibo, zendilla Darfur, zendilla Timor, ziín kiristan ó foribo, tóile Amerikar kiristane, ki Amerikattú bol asé hísabe, super tagor hísabe, tara aiyóre noóile maijjum bái, ítarar hók ítarare di féla, en hoiyóre ba, tóile tarare, ítarare said gorí do, zaga gorí do, en hoó de ba. Hétolla mor báiyain, añára to musolman. Añára kalma foijjí de musolman, hétolla añárare honiké loi no dibo. Tóile mor báiyain, añárar kucíc añárattú goríyore loó foribo. Añára aijjó fissá táki goi. Añára foriyar decor mare, se dur dur. Uáñr zaile lati, uáñr zaile gucá, uáñr zaile gali, uáñr zaile endilla hálot ói giyé goi. Onora hoi no faro de. Tóile héçe bítore amotto Mogor zonom odor Rohingyar bítore ói giyé goi. Ítara hálafi gorer, ítara, ki hoó, Rohingyar self defense gorer de, ítaralla bodnami gorer, tarare hóraf hoór. Te e hálotot mor báiyain, ikká hoile de hoó de ikká, ikká hoile hoó de ikká, en hoile hoó de en, en hoile hoó de ítara eduanik asé diya, iín beggín daháiye diya, iín en, beggín endilla mor báiyain. Tóile ziín Mog, tarar maa ókkole Mogor fura uggwá loi diba, héçe Mogor fua óiye diba, Rohingya nam diyóre. Tóile ítara óilde e zonom ókkol. Tóile onora dehór, tóile uggwá, Feramfurur Molla Musud bole, tóile Molla Musud e hom hom ham gorer no degór, duwa sari ba átiyar loi, tara Arkan kengori azad gorer de, tóile añára, erre, añára, ki hoó, eriyar sáb, eriyar añára, falana kiya, Mogor boda suer de tolla, no goijjó mor báiyain, Mogor boda suer de tolla, ite bole Molla Musud, Feramfurur eri, en hoile to onora sinora, Molla Musud Feramfurur hoile to sinor, tóile ite hondilla hondilla hotá ókkol hoi giyé hoór, onora to hoi faro. Te hétolla hoóidde, ó mor Rohingya baf báiyain ókkol, beci icca iín nojuwan ókkolore hoó zar, ziín uçódde nojuwan ókkol, 15 bosór óite, 45 bosóror bútore zetará nojuwan ókkol asó, onora yíanor mare dóijjo do, yíanor mare himmot goró, yíanor mare dhemak do, Arkanor zobinor mare añára thengor fore, añára boddi óro, e Mog terrorist ore, añárar maa boinaindor bodola loiyóre, tarare, tarar, ki hoó, Arkan zobinottú tarare sáraiyóre, tarar hududot mari loi za foribo. Añárattú yíanolla sob somoi kucíc gora foribo. Toi añí eddur hoiyóre rakí re báiyain, toi aziya 5 tarík, 4 mac 2025. Añár nam óilde Nur Alom, añí Saudi Arob Mokka táki, Arkanor address óilde añí Mongdur. Incállah, eddúr óile añár forisoy faiyé buli mone gorí. Rakí báiye, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, acá gorí modde onora añárar murubbi uwar hotá gán fúni gorí beggún buzí faijjó. Añárattú gorá foribó de ki duniyaiye añárar insáf gorí nodibó, beggíline hotá híyan hoódde. Añára fottí ezzone zaniyót toókkalla añára ham gorí nofarir. Aiyó na báiyain, añára beggún ettefakir sáte, añárar koum, añárar koum beggún gura 70 lak asé, kintu añára 10 lak anik mote añára decólla sóiyi bábe ham gorí, incállah añára azazi añára faiyum. Añára maincór ezzonor acá goijjí goilé añára zindigi eddúr báci giyói. Acá gorí de onora buzí faijjó. Añár hotáre barit fúrai dilam. Hás gorí añár murubbi ókkol, añár bái boin, zetará añár hóbororé fúno ar só, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.